dejansko, ma dej, pa pisam po pisu, ej. Plačal sem 20 evrov po moje za tiste tam očne. 4 evre 5, še več, dej. Kurva mi je pa denar dala, prokleta pizda ena. Kaj pa misli, da je? Sam ne minorne, a vzeli še zaminirati vse. Lej, kaj mi... Ja, stari, pofukan je zdaj. Gledaš pa ti fucking vidu. Ma ti moj tok prefuknjeno, da ni res. Noš me vjel. Pa ti kar neki, no, kaj je sploh denar na bank, če mi ga nikoli neče dvigniti, karkoli sem te vkup, pizda, tudi enkrat mi ga še niso dvignili, evo. Kar neki, dej, to bi si jedan ta stari, evo. To je useless, tisn. Pa bi reči, ti bo vse dvignil, no, pa mi ne vse prenese, tisti kurba koliko imam, no, dej, bolj me kurac, res. Ma ne vem, no, da jebetle, no, da mi dej, pa še mat ki da, pa mi bo na bog vi kam tisto utaknila. Fotor bo pelal, ma ne, no, nekamo, no, noben dal, ko sem maščal, stari, pa sredi noči maščal zaminirati, ja, pizda, po noči, po noč, ko jo vsi šli spat. Ko Rafal naredil tak, da v sto policajev prišli, pa me briga, res. Bom, valjda, da bom, a misliš, da ne? Kaj pa boja? Dej, jebte se vsi, dej, fuck, ko mi lahko nehate fucking fitat! Ko se slavi, a me jebeš? A se lahko nehaš ti režet, kurba, a sfuknem. Če moja 0,4 svet fiza, ne 0, dej. Ja, pa ribaj, dej. No, dej, GG, dej. Brez veze, no, dej, stari, no, kaj ste nafidali? Pa Beneč napušča, no, kaj je tu? Kurba, kam prav en kufar kupil, pa mu vse spravil not. Da mi noben kradel. Kurba, da bom, evo, za 50 evrov en kufar vrn. Na kode tam, pizda. Ko so fuknjeni, pa ko se mi sploh on varno, dej mi dajo ključ, da se malo zaklenu. Prokleti idioti nesposobni. Pa še zgubljam tlej. Kar je novarvi, dej, fuck, staj. Kam sem pito, evo, kam je to razpizde. Prav briga me za to lolno, dej, kaj je en virtualen drek. Evo, točno tu, pizda mater. Pa ta jezu se pokoj. O, tavarvi, kaj, fuck. Pa skva se ta ček zbaga med vinjene, no. Ker ne moreš mi imeti, no, pizdu mater. To je zabagan čemp, no. Ma dej, prekij, no, pa ne reši se že, no, mutal se bom, brebe. Končal se po glasu.